Mary MacKillop Today realiza semináriu prinsipál kona-ba direitu ema ho defisiénsia, hodi selebra Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia iha Timor-Leste, ho tema Timor-Leste Inkluzivu, Prósperu, Reziliente, Sustentável no Asesivel, ho tema jerál Universidade, Igualdade ho Sidadaun ne'ebé iha Defisiénsia. Semináriu ne'e hala'o iha salaun Ulfa Manatuto Vila, sesta-feira semana ne'e. Country Director Mary MacKillop Today informa, liuhusi selebrasaun ne'e atu promove no valoriza nafatin ema ho defisiénsia sira iha Timor-Leste. Selebrasaun loron ohin ne'e ba atu promove no mós atu valoriza loron ema ho defisiénsia, atu bele sensibiliza ba iha komunidade no mós estudante, liuliu ba iha edukasaun, ita servisu iha área edukasaun, atu bele sensibiliza no mós hasa'e koñesimentu ba iha komunidade sira ne'ebé mak sira-nia oan moris ho defisiénsia, labele subar ka izola sira iha uma, maibé tenke lori sira, enkoraja sira ba eskola, atu nune'e para bele fó oportunidade ba oan sira ho ema ne'ebé defisiénsia, katak sira hotu-hotu iha direitu hanesan iha nasaun Timor. Tanba Timor-Leste mós ratifika ona Konvensaun Direitu Ema ho Defisiénsia, no mós Timor-Leste mós define ona iha ita-nia Konstituisaun da RDTL, kona-ba la iha diskriminasaun ema, direitu ema ho defisiénsia, ita-nia Konstituisaun. Inklui mós realizasaun Timor nian ba iha Planu Asaun Nasionál kona-ba oinsá atu promove ema ho defisiénsia ba iha setór hotu-hotu, ne'ebé inkluzivu. Ne'ebé ohin atividade ida-ne'e, ita hakarak lori kampaña ka sosializasaun ne'e ba iha komunidade sira área remotas, para konsiente katak loron ne'e importante ba sira, atu bele hasa'e sira-nia koñesimentu katak labarik, komunidade sira ne'ebé ho defisiénsia, sira iha direitu asesu ba iha servisu públiku hotu iha nasaun Timor-Leste ninian. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto parabeniza ba maluk defisiénsia sira, no korajen ba família sira katak maluk defisiénsia sira sei la la'o mesak, maibé ema mundu tomak hadomi maluk defisiénsia sira. Alin sira ne'ebé maka ohin marka prezensa ne'e, loron ida ohin, loron ksolok ba imi, loron mundiál ba ita-boot sira, la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé iha mundu tomak selebra loron ida-ne'e ba imi. Ita atu dignifika ita-boot sira katak ema ho defisiénsia la'ós nia mesak de'it, maibé ema mundu tomak hadomi ita-boot sira, Timor-Leste hadomi ita-boot sira, família hadomi ita-boot sira, atu nune'e fó ba imi katak imi la la'o mesak iha rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ho domin tomak, ohin ita mai hamutuk iha ne'e atu selebra loron ida-ne'e, ne'ebé espesiál tebes ba ita-boot sira. Reprezentante ema ho defisiénsia Rosa Filomena Moreira Soares sente kontente no agradese ba Mary MacKillop Today no governu ne'ebé rekoñese sira-nia Loron Mundiál Defisiénsia iha Timor-Leste. Tebes, tanba na'i-ulun sei bele ajuda fó halo festa ba ami-nia loron. Ne'ebé ha'u sente kontente tebes, i ha'u kontente mós kona-ba na'i-ulun sira tau matan ami defisiénsia, fonte subsídiu ba ami defisiénsia, fulan-fulan ami sente ami agradese. Ami sente kontente i ami agradese barak ba na'i-ulun sira. Depois, ida fali loron hanesan ne'e, NGO hotu-hotu tau matan ba ami. Kualkér NGO tau matan hotu ba ami. Ne'ebé ha'u sente kontente tebetebes. I ha'u agradese ba na'i-ulun sira halo selebra loron aniversáriu defisiénsia nian ba ami. Semináriu ne'e partisipa husi asesór prinsipál ba Prezidente Repúblika, Gaspar Afonso, reprezentante membru governu balun, maluk defisiénsia munisípiu Manatuto no konvidadu sira.